Hola amigos, espero que se encuentren bien. Soy Sergio Luigi y hoy les doy la bienvenida al canal Survivalistas de Salón, el amigo Miguel. En esta ocasión les voy a contar una historia, porque el amigo va a iniciar una sección llamada Cuentos de Fogata. Pues bueno amigos, vamos a la historia. Vamos a la historia y pues a ver qué resulta. La historia que les voy a contar se llama El perro Fulgencio. ¿De qué trata? Antes de contar la historia, vamos a, ¿cómo se llama esto? A meternos ya en materia. Aquí en México se tiene la creencia de que los brujos y ciertas personas, ¿verdad?, tienen la facultad de convertirse en animales. A eso se le conoce como nahualismo. Vamos a ayudarnos aquí del mechero, ¿eh?, para que se vea esto recio. Se conoce como nahualismo. A esa habilidad, ¿verdad?, que tienen malos los brujos de cambiar de forma. Algo así como los hombres lobo, ¿no? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? La licantropía. La licantropía, sí. Nada más que aquí, pues más que... Bueno, en algunas historias sí tiene esa connotación, ¿va? Que tiene que ver con cosas malignas, cosas del diablo. Y en otras ocasiones no. Es más pues con cosas de la naturaleza, ¿ah? Las personas, los chamanes, los brujos, que tenían pues mucho contacto, ¿no? Mucho contacto con la naturaleza. Pues tenían ciertas facultades, ya unos poderes que les permitían hacer cosas. Además, también en algunas partes se tiene la creencia, y más antiguamente en el México prehispánico, se tenía la creencia que todos los humanos nacíamos con un espíritu protector, un animal, un tonal, o tonali, también así se le llama. Ese tonali, o nuestro nahual, era lo que nos protegía, y si nos hacían mal de ojo, pues nos podíamos morir, porque esa parte espiritual, estaba comprometida. Yo no sé mucho de eso, amigos. Mi abuelita me contaba historias, pero bueno, eso es otra historia. Vamos a seguir. La historia se va a llamar El perro Fulgencio. Hace muchos años, amigos, en Alvarado, Veracruz, ocurrió el siguiente suceso. Vivía un señor que era muy malvado. De esas personas, va, con mala entraña, que solamente hacen maldades a las personas. Ese tipo era ladrón, secuestrador,
ratero. Pues es lo mismo, ladrón que ratero, pero bueno, les digo amigos, ni para contar cuentos, caray. Bueno, este tipo era malo, muy malo. Acosaba a las mujeres, las violaba, mataba a sus maridos. Y en una ocasión llegó a, pues, sí, ¿verdad? Pues violentarse y acosar, ¿verdad? Acechar a las jovencitas, muchachitas, niñas, adolescentes. Y eso pues ya al pueblo no le parecía. Así que decidieron tomar justicia por su propia mano, ya que las autoridades no les resolvían el asunto. Se reunieron todos los padres de familia. Y pues sí, ni modo, lo iban a linchar. Lo iban a linchar o por lo menos a porrearlo del pueblo porque ya no toleraban eso, ¿ah? No toleraban esa vida. Y decidieron ir a buscarlo a su casa. Entraron a su casa, irrumpieron de un patadón, tumbaron la puerta y buscaron. No encontraron nada, amigos, nada. Solamente en su casa había un montón de libros viejos, símbolos raros. Pero bueno, la gente no le dio importancia. Después lo buscaron en otras casas, lo buscaron por todos lados del pueblo, en el monte, en sembradíos, a la redonda. No encontraron nada, amigos. A lo que supusieron, alguien le dio el pitazo y se fue. Ya, dejaron pasar el asunto. El tal Fulgencio ya no vivía ahí. Ya todo estaba normal. La gente normal ya no se preocupaba de nada. Pero un día, una señora, la señora Florencia, venía saliendo del mercado de comprar, ¿verdad? Sus viandas. Compró verduras, frutas, todos los comestibles. Y frente a ella se le apareció un perro negro. Un perro negro que no la dejaba pasar. Le gruñía, le mostraba los colmillos en señal de amenaza. La señora asustadísima se quedó paralizada. El miedo la paralizó. En eso llegó su hijo y le dijo, ¿qué pasa, ma? Dice, mira, mijo, aquí el perro que me impide el paso. Dice, ma, pues dele un mendrugo de pan ya que se vaya, ¿ah? La señora metió la mano a la bolsa, sacó un pedazo de pan y el perro se le abalanzó a la mano. A tal grado y tan dura estuvo la mordida que le sangró la mano. El perro nuevamente mordió su mano, la zarandeó, hasta que le desprendió la mano. El hijo, antes de que sucediera la tragedia, estaba aporreando al perro, lo golpeaba por los costados, por el lomo, y no pudo zafarlo, no pudo zafarlo de la señora. Corrieron rápido al médico, y ya, pues la señora había perdido su mano, Los siguientes días, así estuvo durante un mes, acechando y atacando personas en el pueblo. El servicio del antirrábico pues tampoco podía hacer nada, porque el perro era muy escurridizo. En una ocasión el pueblo decidió pues hacer lo mismo que pretendían hacer con el señor Fulgencio, linchar, linchar al perro, matarlo. Y fueron, ¿verdad? Fueron ya muy envalentonados, armados a ver pues qué podían hacer. Buscaron al perro, no lo encontraron.
pasó el tiempo. En una ocasión, un pequeño puestecillo ahí de verduras que había en la calle, no en un comercio formal, ¿verdad? Hay un señor que estaba vendiendo sus cosas, ¿verdad? Y en eso se le apareció el perro y lo atacó, así sin más, lo atacó. A lo que el señor lo único que pudo hacer fue agarrar un garrote y sonarle 1, 2, 3, 4 porrazos bien dados. El cuarto se lo dio en la cabeza y ahí ya no se pudo mover el perro. Toda la gente llegó al lugar por la trifulca que se había escuchado. ¿Y cuál fue su sorpresa, amigos? Que al llegar, el perro comenzó a moverse y se paró en sus patas traseras, llevando las delanteras a su cabeza y quitándose el cuero. Así lo hizo, hasta que dentro de ese perro salió una persona. Y todavía para más sorpresa de todos, esa persona era Fulgencio. Antes de que la gente pudiera hacer algo, Fulgencio se fue, huyó. La gente quedó aterrada y estupefacta, no sabían ni qué hacer, ni qué pensar. Pero a partir de entonces, amigos, toda la gente de Alvarado empezó a tener recelo de los perros y ya nunca más volvió a darles el trato digno que se merece todo animal. Y esa es la historia, amigos. Tal vez no es buena, al menos mi manera de contar las cosas, ¿verdad? Todo gacho, pero bueno, ahí termina la historia. El tema era de nahuales, cambiaformas y cosas, ¿verdad? Cosas raras. Amigos, eso es todo. Me despido. Que tengan buena noche o buen día y hasta pronto. Gracias, Sergio. Gracias por esta estupenda historia y por animarme a abrir esta sección. Me encuentro aquí de madrugada, en casa, después de haber escuchado el relato de Sergio. Y él, como me ha animado mucho, quería que fuera quien inaugurara esta sección. Os emplazaría, os pediría que si os animáis, contaseis un relato, aquellos que tenéis un canal en vuestro canal, una historia de estas de fogata relacionadas con la naturaleza, con alguna parte misteriosa o no, no tiene por qué. Una historia de terror, una típica historia que se contaría a la hora de de cerrar el campamento e irnos a dormir, ¿no? Una de esas historias que se cuentan a esas horas. Y si no queréis contarla, porque no os apetece, pero la tenéis escrita, si queréis me la podéis enviar y yo me animo a contarla. Intentaré hacerla mía y contarla como una historia en esta sección. Con el fin de acumularlas, tenerlas aquí y tener un repertorio de historias de miedo para cuando vayamos a dormir. Bueno, un saludo.